Ndabahaye mwiriwe inshuti namwe bakunzi ba BTV kaze muri ano makuru twabateguriye kuri uno wa kabiri turi kwigenekerezo ryandwi turi mu kwezi kw'icenda 2021 mu nkundire ndahere ku ngingo nkuru ziyagize mu gihe ikiza ca COVID-19 kibandanya kirandagata mu gihugu cy'u Burundi ivyo kwikingira ico kiza mu gisagara ca Bujumbura abene gihugu basa n'abatabikurikiza twabiteguye muri ano makuru nayo mu Burundi ngo haritaba Imana abantu benshi bivuye ku masanganya yo mwibarabara mu gihe byavuzwe mu nama yakozwe n'ubushikiranganje mu byo bujejwe harimo ibyo kunguruza abantu n'ibintu n'ubudandaji bari kumwe n'ishirahamwe ritabara imbabare mu Burundi Croix Rouge. Amakuru saya gusa n'andi ni mukanya ndabaramutse nongere ndabaha ikaze. Ndasubiye kubaha ikaze. Ano makuru tuyahere mu bijanye n'amagara y'abantu. Abanyagihugu bo mu gisagara ca Bujumbura basa n'abahorokewe mu vyo gukurikiza amabwirizwa yo kwirinda ikiza ca COVID-19. Ahatandukanye twaciye hahurira abantu benshi ivyo gukaraba canke kutaramukanya abarundi ntibakibikurikiza. Ni nkuru tubaza nikiciza yaciye muri ivyo bibanza. Mu bibanza bihuriramwo abantu benshi mu gisagara ca Bujumbura gukurikiza amategeko yashizweho n'ubushikiranganje bw'amagara y'abantu bisa n'ivyabaye umugani haba mu masoko ku bituro vy'imiduga yaba iyunguruza abantu ibajana mu makartier agize igisagara canke ku bituro bija mu gihugu hagati canke aho bita kuri kioske mu gisagara hagati kuri bata aho hose gukaraba bikora umwe abantu bararamukanya mbere bakanasomana icibagiwe co nikijanye no kwegerana. Ivyo vyose abo babirenga ko barabizi ko leta yabibujije mu ntumbero yo kwirinda ikwiragizwa ry'umugera wa COVID-19. Bamwe mu banyagisagara bavuga ko izo ngingo zigoye gushira mu ngiro bivanye n'imico abarundi bafise. Ku kijanye no kwambara udufukamunwa naho abatwambaye baraboneka nubwo naho nyene usanga batwambaye nabi nko mwizosi canke babufise mu ntoke. Bamwe mu banyagihugu bavuganye na BTV batatwambaye basigura ko batwambaye umwanya munini tubamerera nabi kuko ngo badasubira guhema neza. Ariko aha umuntu yo kwibaza ko ari vyo mu gihe hari uwirirwa akambaye ariko ntihagire icaba. Ikibabaje gusumba nuko nibibanza birimo indobo z'amazi n'isabune hari abinjira badakaravye. Aho rero ntawo kwibagira ko hari naho zitari izo ndobo kandi hahurira abantu benshi. Amakuru ava mu banyagihugu aremeza ko ikiza ca COVID cabaye ndanse. Ivyo bibonekera mu bibanza bipimishirizamwo ico kiza kandi no mu miryango umuntu arumva ko ciyongereye. Kuva umugwi w'igihugu ujejwe kurwanya ikiza ca COVID utangaje ko COVID yongereye ku rugero rwa 5% mu gisagara ca Bujumbura, igipolisi carashizemwo inguvu mu kugwanya ico kiza kubiyunguruza uko ariko kose. Gushika naho hari abaciwe amande y'ibihumbi 5 bafashwe batambaye agafukamunwa. Aho rero umuntu yo kwibaza icabuze mu bindi bisata cane cane ahahurira abantu benshi. Kuri koko nuko COVID yiyongereye muri no misi. Akarorero ka hafi kuri uyu wa kane mu ntara ya Gitega bavuze ko muri iyi misi ya vuba basanze abantu bamaze kwandura uwo mugera bageze ku 600. Nikiciza urakenuye kuri iyo nkuru wadutohoreje kubijanye n'ivyo byo gukurikiza ingingo zo kwikingira ikiza ca COVID-19. Amakuru Nduwayo arongoye isoko yo kuri Kotebu muri zone ya Ngagara mu gisagara ca Bujumbura avuga ko bigoye gukurikiza ayo mabwirizwa ku bantu bakira abantu benshi, ariko akavuga yuko basavye ko muri ayo masoko ya leta boshiraho amabombo rusangi abantu bashobora gukarabamwo nkuko vyakozwe ku masoko y'abigenga. Kurikira Amakuru Nduwayo arongoye isoko ya Kotebu. Ntibazubahiriza 100% ariko dutegerezwa gushiramo inguvu nyinshi cyane kwigisha dabone kwigisha abanyagihugu cyane kwikingira yuko umuntu agwa ico kiza atashobora kuja kwanduza abandi canke wewe nyene yandure. Twege turashiramo mezire zikomeye cyane kugira abantu binjire mu isoko bakaravye, ariko kubera ubwishi bw'abantu burenze buhari usanga twe natwe twarengewe. Mugabo twege ku miryango iri principale hariho ahantu amadobo
ahari kugira abantu bakarabe. Ikindi kibazo dufise nuko ayo madobo dushiraho urabona ko izuba ryaka indobo iravyimba iyo ifundikiye irimwe amazi kagaca kameneka. Twako turagerageza twiga ukuntu twofata mezire zikomeye kugira dushireho amarobine shake ku muryango w'isoko dushireho irobine kugira umuntu atinjira adakaravye, kuko urabona amazi ari mu kadobo amazi arakaraba agahera agasubira kuja kuvoma umva abantu batanguye kwinjira batakaravye. Rero twako turiga ukuntu twoshobora gushiraho amarobine kuri entre isoko. Twaragerageze gusaba uruhusha mukuru w'igisagara yuko tworaba akadufasha cyane ku masoko. Urabona yuko amasoko ya leta duhuye kwiya Kotebu ata robine dufise kwibarabara mugaba amazi turayafise. Twako turasaba rero yuko n'abanyagihugu benshi bariko barasaba yuko twoshiraho amarobine. Rero tuko turagerageza kuraba umukuru w'igisagara kugira ico kibazo akidufasha. Aimable Nduwayo arongoye isoko ya Kotebu. Mu bijanye n'imibano, amabarabara ndetse n'amasanganya abera muri ayo mabarabara warahitana abantu batari bake ku mwaka gusumvya mbere n'ingwara. Ivyo vyavugiwe mu ruganda rwatunganijwe n'ubushikiranganje mu byo bujejwe harimo ivyo kunguruza abantu n'ibintu bari kumwe n'ishirahamwe ritabara imbabare mu Burundi Croix Rouge. Ugo ruganda rwariko kurabira hamwe icokorwa kugira hashobore gutunganywa ubutabazi bwa mbere. Ni nkuru tubaza Raphael Nyando. Ubushikiranganje bw'ubudandaji kwiyunguruza amahinguriro n'ingenzi bufatikanije n'umuryango utabara imbabare mu Burundi Croix Rouge Burundi batunganije uruganda rwo guhanahana ivyumviro ndetse no guhimiriza mu bisata by'abigenga hamwe n'ivya leta mubegwa n'igisata cyo kwiyunguruza kuvyerekeye umugambi ubutabazi bwa mbere. Kubwa Anselme Katiyunguruza umunyabanga mukuru wa Croix Rouge Burundi, amasanganya aturuka ku mabarabara arica abantu benshi kurusha mbere n'abicwa n'ingwara. Inumbero y'ugo ruganda rero rikaba hari ukurabira hamwe ukuntu amabarabara atoba imvo n'imvano yo gutera amasanganya. Inyuragiranwa mu mabarabara mw'iki gihugu twabonye yuko amaksida yo mu mabarabara ariyo asigaye yica abantu benshi gusumba ingwara zitari zike dusanzwe tuzi twese. Ingwara mbere zituma n'isi yose ihaguruka kugira ngo izigwanye. None turavye kuntu amabarabara ameze ngaha mu gihugu cacu, turavye ukuntu abantu bakoresha amabarabara mu gihugu cacu batitwaje uko yoba ameze uko yoba ashaje byoba bimeze gute. Turimo turabira hamwe rero tugira twumve yuko tumve ico kimwe twese ukuntu amabarabara tosubira kuba inkozi ari yatuma abantu bapfa benshi mu iki gihugu. Abakoresha amabarabara nabo barasabwa kubahiriza ibijanye n'amategeko y'amabarabara. Umuntu yarengeje kwicupa rimwe muyo zo yahoranywa atotwara umuduga. Turasaba kandi yuko bijyo by'amatelefone umuntu agenda ara telefona kandi naho yo baciye ubwenge bungana gute ubwenge buba buri muri ivyo ariko aravuga gusumba ubwenge yokoresha mu gutwara. Turasaba kandi yuko abagendesha amapikipiki ni n'amakinga bo kwambara ziyankoso bituma baguye hasi batoca bahwera. Anselme Katiyunguruza arongera akatubwira kubijanye n'intambamyi zihari kugira umugambi wo kugabanya amasanganya ushoboke. Intambamyi za mbere nuko le premier secours nkuko bivugwa mu mategeko anyuranye, le premier secours yoba une obligation. Kirazira kikaziririzwa mu mategeko mpuzamahanga yuko umuntu atwara imodoka atazi ko administrer le premier secours. Kirazira kikaziririzwa mu mategeko mpuzamahanga yuko umuntu atwara imodoka hatarimo kit do premier secours mu muduga. Uruganda rukaba guguruwe icese n'umunganirizi mu bushikiranganje bw'ubudandaji ukwiyunguruza amahinguriro n'ingenzi Ndayizeye Samso.
mukamenya ko abantu barenga umuriyoni n'ibihumbi amajana 3 nibo bafa bahitanywe n'amasanganya mu gihe abarenga imiliyoni 200 gushika ku miliyoni 50 nibo bakomereka bivanye ku masanganya yo mwibarabara mu gihe atocokogwa kugira ngo hagabanuke ayo masanganya abantu bagera ku miliyoni 90 nibo bazokomereka bivanye n'amasanganya yo mwibarabara mu gihe abarenga imiliyoni 2 n'ibihumbi amajana 3 bazohitanwa nayo masanganya yo mwibarabara. Ivyo bikaba ari bitigiri bitangwa nishira hamwe mpuzamakungu rijejwe amagara y'abantu ku isi OMS. Hafaye Nyandwi urakoze kuri iyo nkuru nawe wadutohoreje. Leta y'u Burundi mu gukingira umurimyi kugira ntahohotegwe nico gituma iriko irashinga ibiciro ku vyimburwa birimwa n'umurimyi. Ivyo bikaba byavuzwe n'umushikiranganje mu vyajejwe harimwo ibijanye ubudandaji yabishikirije mu ngoro y'amakoraniro mu Kigobe igihe yariko yishura ku bibazo by'abashinga amateka. Jessica Karene Ingabire. Gukurikirana ibiciro vy'imburwa bimwe ni kimwe mu by'ubushikiranganje bw'ubudandaji kunguruza abantu n'ibintu amahinguriro n'ingenzi bwiyemeje ari naco gituma leta yashinze ibiciro ku mwimbu w'ibigori mu ntumbero y'uko umwene gihugu yogira akunguko ku mwimbu. Umugwi w'amaho ujejwe intwaro ibereye gushira mu minwe y'abikorera utwabo amashirahamwe ya leta n'ibindi bikorwa leta ifise nk'ibitahe urongowe n'umushinga amateka Claude Nahayo barigiye hamwe ibibazo bijanye nico giterwa n'umwimbu wacu n'ibibahirizwa ry'ibiciro vyashinzwe bakaba baciye bashira ahabona imbere y'abashinga amateka n'umushikiranganje w'ubudandaji kunguruza abantu n'ibintu amahinguriro n'ingenzi raporo irimwo n'ibibazo bibajije kandi baronkeye inyishu n'umushikiranganje. Abashinga amateka batari muri uwo mugwi w'amaho bateranka akaje nabo kubaza umushinga amateka Denis Karera yibaza nimba ivyo biciro bizokubahirizwa kandi ko mu kubishinga biyumvira ku mwene gihugu ko taco yokena. Byobahiza izi ngingo zo gushinga ibiciro ubushikiranganje bujejwe ubudandaji by'ukuri buhagurutse bukaja ku kivi ugashika kwitera ukaraba vy'ukuri bezwa reye. Umushinga amateka Nikodemu Duimana abaza ati umwimbu uko uhari wegeranijwe na leta uzoja ku isoko ryari ko abene gihugu babikeneye. Uzoja ku isoko ryari ko tubona ibigori n'uko bari bafise bamaze kumara ubuhunye mu by'igihugu ivyo bigori birakenewe kugira tubifungure. Umushikiranganje Kapitoline niyo nizigiye muvejejwe hari mu budandaji yishuye ko intego ya leta ari uko abene gihugu boroherezwa. Burya kugira leta irinde ishika aho ishinga igiciro nuko yari yabonye yuko abarimyi bataronkera akarusho bataronkera igiciro kibereye. Ikindi naco no baremesha ko nabo bene gihugu batandaza umwimbu w'ibigori leta ibahimiriza kudandaza umusesekara. Mugabo biraboneka ko bariho benshi badakurikiza iyo ntumbero za leta. Aha leta ishinga ibiciro by'ibidandaza kugira ngo umwene gihugu ntabandanye ahohoterwa. Hariho n'ubundi yabajije ikibazo kijanye n'amazi ahingurirwa ngaha mu Burundi. Ati ni kubera iki hariho abadandaza hariho amahinguriro amwe ahingura ayo mazi hariho abazimba bene gihugu kandi ibikoresho vy'ibanze tubikura ngaha mu Burundi wacu. Twamenyesha ko mu bushikiranganje ikibazo twama ico kibazo kijanye n'ayo mazi agurishwa zimvye twamaze kugifata mu ntoki turiko turagikurikiranira hagufi. Amikiri twamenyesha nuko muri bino bihe tubona umwimbu uri kuraba mwinshi mu bene gihugu aho tubona umusesekara urengeye. Ico ubushikiranganje buriko burakora nuko buriko burahimiriza abagwizatunga kugira bashinga amahinguriro kugira ngo mu gihugu iwacu dushobore guhingura ivyo twirimiye. Mwomenya ko mwishingo ry'ibiciro by'ibigori hisunga uburyo umurimyi akoresha kugira ngo umwimbu uboneke hakongera akaja ko n'inyungu yiwe. Jessica Karene Ingabire nawe urakenuye. Umukuru w'inama nshinga amateka y'u Burundi Daniel Giraze Ndabirabe asaba ibihano ruhasha kuri abo bantu bose badandaza ibiyayuramutwe
ivyo akaba bivuze ngo kuko ngo Burundi ataho buriko buraja bivanye n'ugwaruka cyane cyane ururi mu mashure ruriko ruvyihereza ku byinshi. Ahamagarira abashikiranganje babijejwe gukorera hamwe kugira babituze. Kurikira umukuru w'inama nshingamateka y'u Burundi Daniel Geraze Ndabirabe. Abana basigaye banywa inzoga ku buryo buteye ubwoba. Umwana akanywa amacupa 8, amacupa 6 ukibaza ko ari umwana w'imyaka 15 14. None wokwibaza ko byogenda gute? Ibi byose tubivuze gutyo mugabo mwebwe abashinga amateka nabwe muhaguruke. Hari wese kuvuga ati namwe muhaguruke musansibirize mugende muhanura. Eka ni muhanura, ni muhanure biriko birarenga inkombe. Uretse ko banywa n'inzoga na bwa buntu bw'ubusashe mwamye mumvuga ntibabugera umutwe. Ku mashure nibwo birirwa batwara mu mifuko ku mashure. Ca mwibaza none abo bana ejo bundi bazoba bameze gute? Ibyo byose ni ukuvyibaza. Ariko tubajije umushikiranganje yavuze atarabikurikirana. Muravugana n'umushikiranganje wo muri wajejwe indero, murabingene ibintu mubikurikirana. Abana n'ukuri bariko baratuva mu ntoki, bariko baratuva mu ntoki. Kumbure nimba ari gusamara kwacu, nimba ari kutitaho kudakurikirana neza ibintu by'indero, ariko birakwiye ko mwiyumvira mufatanije nabo mu ndero. Murabingene iki kintu, ibyo bintu bicuruzwa bidandazwa ibiyovyabwenge. Mbega kubera iki umuntu acuruza ibiyovyabwenge? Nagira ndababaze mwebwe bashinga amateka, umuntu acuruza ibiyovyabwenge ugasanga abana bose bariko barabinywa, abakuru bariko barabinywa, bagahinduka ibiwerewere, bagahinduka abantu nta kamaro. Abo bantu twabacira uruhe rubanza? Ahubwo icyo twosaba nuko kumbure mu bushikiranganje butandukanye oba ini proposition y'ingene abantu barenga amategeko. Umukuru w'igihugu arababwira ati amategeko y'u Burundi ni kirazira, ati umurundi ni kirazira, ati n'agataka k'u Burundi ni kirazira. Iyo abantu bavyumva bibaza yuko kumbure ariko arivugira gusa, ariko twosaba nk'abashinga amateka ko izo ngingo zoza zikubahirizwa, kandi yibaye ngombwa wakaronderwa n'ikindi igihano kitari cy'ugupfa mugabo igihano gikomeye cyane cegera icugupfa, kugira abo bantu baza barenga amategeko bahonyanga abenegihugu, bamerera n'ababenegihugu, kugira ngo baronke igihano batazopfa bibagiye. Oyari umukuru w'inama nshingamateka Daniel Geraze Ndabirabe. Ni no kuri iyo nkuru duce turangiriza kwa makuru twateguye kubashikiriza kuri uno wa kabiri. Reka ndabashimire mwebwe mwafashe akanya ko kuyakurikirana. Abandi nshimiye ni Claude Nduwimana hamwe na Nikiciza bamfashije mu buhinga bw'ivyuma. Mirix Mugisha niwe yarahagarikiye. Desire Sindihebura na yabashikirije. Ndabifurize kugira ijoro ryiza mwese, murakoze.